lõppev aasta on olnud keskkonnavaldkonna jaoks erakordne, sest nii suurt inimeste huvi, tähelepanu ja kodanikuaktiivsust meie keskkonnakaitse ja loodusvarade seisukorra vastu pole olnud ilmselt kogu Eesti taasiseseisvunud aja jooksul. Ja täpsemalt selle aktiivsuse kirjeldamiseks ma tooksin välja kolm meie valdkonna olulist teemat. Kõigepealt loomulikult kogu aktiivsuse käivitaja, metsandus. Me oleme vastu võtnud uue metsaseaduse. Me alustame uue metsanduse arengukava väljatöötamist, kus kõik need teemad, mis inimeste meil on erutanud, läbi arutatakse ja koos lahendused leitakse. Ja hea uudisena ma võin öelda, et just äsja ma kirjutasin alla otsusele alustada rohkem kui 60 uue looduskaitseala loomisega selleks, et meie laane- ja salumetsad oleksid paremini kaitstud. Teine valdkond on inimeste suhtlemine laiemalt meie keskkonnavaldkonna asutustega. Me oleme tööle saanud uue metsaregistri, uue keskkonnalubade infosüsteemi, mis annavad võimaluse inimesele lihtsamini suhelda, jälgida oma taotluste, oma soovide menetlemist meie asutuste bürokraatiasüsteemis, nii et see kõik oleks loomulik, inimene lihtne ja info, inimese jaoks lihtne ja info oleks kõigil kätte saada. Ja kolmas asi, loomulikult oleme me keskkonnavaldkonnas teinud ka otsuseid ja mõjutanud otsuseid nii Euroopa kui rahvusvahelisel tasemel. Eesistumisest on palju räägitud, aga sisust suhteliselt vähe. Meie roll on olnud tuua ära suured otsused kliimapoliitika teemal. Meie oleme mõjutanud seda, kuidas kuni aastani 2030 nii meil kui laiemalt Euroopas tööstused, transport ja teised olulised sektorid vähendavad oma heitmeid, et meie keskkond oleks paremas seisukorras. Parimaks kinnituseks sellest, kui hästi Eesti ametnikud, Eesti inimesed on seda tööd teinud just meie valdkonnas, on see, et Eesti keskkonnaminister valiti ÜRO keskkonnaassamblee uueks presidendiks järgmiseks perioodiks. See näitab, et meie inimesi usaldatakse, meie ettepanekuid võetakse arvesse. Nii et aasta on olnud tegus, aga järgmine aasta tuleb veel tegusam, sest te lööte ju kõik kaasa selleks, et meie otsused keskkonnavaldkonnas oleks hästi tehtud ja kõiki rahuldavad. Nii et ilusat pühade aega, puhkuse aega ja jõudu tööle järgmisel aastal.